א גוטן לערנען מיר מסכת שבועות דף לג עמוד א', מען הייבט אן לב עמוד ב' אונטן. מען האט דא געהאלטן אינמיטן רעדן וועגן שבועת העדות. שבועת העדות איז א הלכה אז אויב מענטשן ווייסן א עדות'שאפט וואס קען העלפן איינעם באקומען געלט, קען העלפן די תובע באקומען געלט, און זיי לייקענען פאר די תובע, זיי זאגן איך ווייס גארנישט, און נאכדעם שטעלט זיך ארויס זיי האבן געזאגט א פאלשע עדות, דארפן זיי ברענגען א קרבן. די גמרא האט געשמועסט פארשידענע וועגן ווען דאס איז נוגע און ווען נישט, און די מעין נקודה איז געווען אזוי אז ס'איז נאר ווען זיי וואלטן דירעקט מחייב געווען געלט, אויב וואלטן זיי נישט דירעקט מחייב געווען געלט נאר וואס זיי וואלטן מחייב געווען וואלט געווען א שבועה אז די נתבע וואלט געדארפט שווערן, איז דעמאלטס איז שוין געווען פארשידענע שמועסן אז אפשר וואלט די נתבע נישט געוואלט שווערן וואלט ער באצאלט האבן זיי למעשה מפסיד געווען ביי די תובע. און וואס געשעהט ווען ביידע די ווען די נתבע קען נישט שווערן ווייל ער איז א חשוד על השבועה דארף ער באצאלן לויט די שבועת התובע, און וואס געשעהט ווען די תובע אליין וואלט אויך נישט געקענט שווערן, נאכדעם געווען ווען די תובע וואלט געקענט האבן א מיגו. א שיינע שטיקל גמרא, א שיינע לומדישע גמרא, מען האט עס געלערנט אביסל שנעל, לאמיר האפן אז דער עולם האט עס פארשטאנען און אויב נישט זאל מען עס איבערלערנען. יעצט גייען מיר אונז ווייטער. געשטאנען אין די משנה אזוי, צוויי עדים, איינער האט מודה געווען, איינער האט כופר געווען, אנטשולדיגט, איז שוין די צווייטע פטור, בזה אחר זה איז שוין די צווייטע פטור ווייל זיין עדות וואלט נישט געהאלפן, ווייטער איז געשטאנען כפר אחד והודה אחד, הכופר חייב. פרעגט די גמרא וואס דארף מיר די משנה זאגן די חידוש, השתא בזה אחר זה דתרוייהו קא כפרי, אמרת חייב, הראשון חייב והשני פטור, מה דאך ווען ביידע לייקענען איז נאר די ערשטע חייב אויב ס'איז בזה אחר זה, כפר אחד והודה אחד דארפסטו מיר זאגן אז נאר דער וואס האט כופר געווען איז חייב און דער וואס האט מודה געווען איז פטור, איז דאך פשוט אז ער האט מודה געווען. זאגט די גמרא ניין, לא צריכא, די חידוש איז אזוי, מען רעדט כגון שכפרו שניהם, ביידע האבן גלייך געלייקנט, וחזר אחד והודה תוך כדי דיבור, און איינער פון די עדים האט שנעל געזאגט ניין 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 איך צי צוריק און ער האט יא מודה געווען אז ער ווייסט די עדות'שאפט, איז וואס איז די חידוש, קא משמע לן אז תוך כדי דיבור כדרבא דמי אז היות אז ער האט צוריק געצויגן תוך כדי דיבור, קען ער מיט דעם חוזר זיין און פטור ווערן אויף זיין כפירה וואס ער האט געטון א סעקאנד פארדעם. ווייל ווייל תוך כדי דיבור כדרבא דמי. פרעגט די גמרא בשלמא לרב חסדא. לויט רב חסדא דמוקי לה להא כרבי יוסי הגלילי וואס זאגט אז די ערשטע הלכה פון כפרו שניהם כאחד גייט ווי רבי יוסי הגלילי וואס זאגט אז אפשר לצמצם און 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 ס'דארף טאקע זיין ממש ממש בבת אחת פונקט פונקט און ס'אפשר לצמצם. איז איז קען מען הערן אז רישא די די חידוש פון די רישא איז אז אפשר לצמצם און מען זאגט אז ס'איז צוזאמען וסיפא איצטריכא לאשמועינן די די סיפא וויל אונז לאזן הערן די הלכה אז תוך כדי דיבור כדרבא דמי אויב ער האט צוריק געצויגן ווערט ער ווערט ער פטור מיטן צוריק ציען אלא לרבי יוחנן לויט רבי יוחנן וואס האט געזאגט אז ס'איז זיכער אז אי אפשר לצמצם און אויך די רישא רעדט פון אז די בזה אחר זה אז בבת אחת מיינט צו זאגן איינער תוך כדי דיבור פון די צווייטע, רישא תוך כדי דיבור וסיפא תוך כדי דיבור, תרתי למה לי, פארוואס דארף די משנה איבערחזר'ן צוויי מאל ווען די ביידע מאל איז די חידוש די הלכה פון תוך כדי דיבור? זאגט די גמרא מהו דתימא כ'וואלט געוואלט מיינען הני מילי כפירה כפירה, ווען ביידע זאגן די זעלבע זאך, ביידע זענען כופר, תוך כדי דיבור העלפט עס אז תוך כדי דיבור זאל הייסן אזוי ווי זיי זאגן עס צוזאמען, אבל כפירה והודאה, אבער ווען ס'איז כפירה והודאה איז טייטש ווען מיט זיין צווייטע זאך וואס ער זאגט תוך כדי דיבור פון די ערשטע וויל ער עוקר זיין די ערשטע זאך, ער איז געגאנגען און כופר געווען נאכדעם מודה, מיטן מודה זיין איז ער. מפקיע די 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 חיוב וואס איז חל געווען אויף אים, די עבירה וואס ער האט געטון מיטן כופר זיין, איז א גרעסערע חידוש אז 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 אפילו ווען די תוך ווען תוך כדי דיבור וויל מען מפקיע זיין, מען וויל איבערדרייען וואס מען האט געטון פארדעם אין די סעקאנד פארדעם, ארבעט עס אויך תוך כדי דיבור איז כדרבא דמי. שטאנען ווייטער אין די משנה, היו שני כיתי עדים, עס איז געווען צוויי כיתי עדים, נישט צוויי עדים נאר צוויי כיתי עדים, צוויי סעטס פון עדים, כפרה הראשונה ואחר כך כפרה שניה זענען ביידע חייב. אפילו די ערשטע, נישט אזוי ווי ביי צוויי עדים, ווייל ווייל אפילו די ערשטע האט כופר געווען האט נאך די צווייטע געקענט מחייב זיין ממון איז די צווייטע א געהעריגע דין פון שבועת העדות. פרעגט די גמרא בשלמא שניה תתחייב תתחייב, די צווייטע דארף זיין חייב א קרבן, דכפרה לה הראשונה ווייל די ערשטע האט געלייקנט, און און ממילא איז עס שוין געבליבן אין זייערע הענט, און די מינוט די ערשטע האט געלייקנט האט שוין די ערשטע נישט געקענט אפילו צוריקציען, די איינציגסטע וועג וויאזוי ער וואלט געקענט מוציא זיין ממון איז דורך די צווייטע כת עדים. אלא ראשונה, אבער די ערשטע וואס זענען זיי חייב הא קיימא שניה, זיי קענען זאגן אזוי, אונז אונז האבן נישט געהאלטן אז אונז זעמיר מפסיד ממון ווייל זיי האבן דאך געוואוסט ס'איז דא נאך א כת עדים וועלן זיי קומען מודה זיין, האבן זיי נישט עכט מפסיד געווען פאר יענעם געלט. ס'איז אינטערעסאנט, הגם מ'קען ווען זאגן למעשה האבן זיי מפסיד געווען ממון, אבער וויבאלד ס'איז נאך דא א אפשן הייסט עס נאכנישט א פול הפסד ממון, ווייל ס'איז נאך דא עפעס א וועג צו אז ער זאל קענען מוציא ממון זיין די תובע. אמר רב הונא, ענטפערט רב הונא אויף דעם הכא במאי עסקינן, א אינטערעסאנטע חידוש, כגון שהיתה שניה בשעת כפירת הראשונה קרובה מנשותיהם. מ'רעדט אזוי, ס'איז נישט געווען קיין קלארע צוויי כיתי עדים וואס זענען כשר. ס'איז געווען א כת עדים וואס איז אינגאנצן כשר, די אנדערע כת זענען געווען צוויי מענטשן וואס זענען געווען קרובים צו די צו די תובע דורך זייערע ווייבער, זייערע ווייבער זענען געווען למשל ברידערס פאר די תובע. און וואס איז די וואס איז די ווארט? פון נשותיהם גוססות, און מען רעדט זייערע די ווייבער האבן געגוסס'ט אדער איינע פון די ווייבער האבן געגוסס'ט, וואלט איך געזאגט אזוי, מהו דתימא רוב גוססין למיתה, רוב רוב מענטשן זענען גוסס, ס'איז דא א דין אז רוב גוססין למיתה, ווען א מענטש האלט ביי גסיסה, גסיסה איז איז די גמרא האט פארשידענע הלכות וואס וואס איז די גדר פון פון גסיסה. על כל פנים. על כל פנים וואלט מען געזאגט אזוי, אז די ערשטע כת עדים קען מען זאגן אזוי, היות אונז האבן געוואוסט אז די צווייטע כת ווייבער גייען אט אט שטארבן, האט דאך דא א דין פון רוב גוססין למיתה, און די מינוט ווען די ווייבער גייען שטארבן גייען זיי ווערן אויס קרובים, גייסטו האבן א אנדערע כת, מילא זעמיר אונז דיר נישט מפסיד ממון ווייל ס'איז דא א רוב אז דו גייסט שוין האבן אנדערע עדים. קא משמע לן די חידוש איז אז השתא מיהא לא שכיב. למעשה יעצט האבן זיי נאך געלעבט, ווילאנג זיי האבן נאך געלעבט זענען ענק געווען די איינציגסטע כת עדים זענען ענק חייב. ס'איז אינטערעסאנט אז די משנה רעדט פון אזא זעלטענע פאל, אבער אזוי גייט די גמרא אסאך מאל, די גמרא וויל טרעפן אפילו א זעלטענע פאל ווי די משנה זאל קענען שטימען על פי הלכה. סאו נאכאמאל, מ'רעדט צוויי כיתי עדים, ווען ס'איז דא צוויי כשר'ע כיתי עדים איז דאך וואלט די ערשטע נישט געווען חייב ווייל זיי האבן נישט ממש מפסיד געווען ממון. מ'רעדט אין א פאל ווען יעצט איז נאכנישט דא קיין צוויי כשר'ע כיתי עדים, נאר ס'איז דא א פאטענשל א רוב אז ס'גייט זיין בקרוב צוויי כיתי עדים, אבער היות אין די מינוט ווען זיי האבן כופר געווען איז נאכנישט געווען צוויי כשר'ע כיתי עדים איז די ראשונה חייב. שוין די נעקסטע משנה זאגט די משנה אזוי, די תובע זאגט פאר צוויי עדים, משביעין עליכם איך בין ענק משביע אם לא תביאו ענק גייען נישט קומען ותעידוני און זאגן עדות פאר מיר שיש לי ביד פלוני יענער איז מיך שולדיג אזוי פיקדון א פיקדון איז תשומת יד, תשומת יד מיינט א הלוואה פון געלט אן אינוועסטמענט. צו טון דערמיט מסחר. דאס איז א לשון הפסוק. וגזל ואבידה, און ער האט געגזלט פון מיר און ער האט פון מיר אבידה וואס ער האט נישט צוריק געגעבן. באנטש זאכן. און די עדים ענטפערן שבועה שאין אנו יודעים לך עדות, א שבועה אז איך ווייס נישט די אלע זאכן. אין חייבים אלא אחת, זענען זיי נאר חייב אחת, ווייל אין זייער שבועה האבן זיי נאר געזאגט איין לשון כולל, זענען זיי נאר חייב אחת, אפילו די וואס די תובע האט תובע געווען איז געווען פיר אנדערע תביעות. אבער אויב וואלטן זיי געענטפערט שבועה שאין אנו יודעים שאין אנו יודעים שיש לך ביד פלוני פקדון ותשומת יד וגזל ואבידה, אויב אין זייער לשון השבועה רעכענען זיי אויס יעדע איינס עקסטער, חייבים על כל אחת ואחת זענען זיי חייב אויף יעדע איינס עקסטער ווייל מיט זייער שבועה האבן זיי עקסטער געמאכט אז יעדע איינס פון זיי זאל זיין אזוי ווי א עקסטערע שבועה. ווייטער, משביעין עליכם אם לא תביאו ותעידו שיש לי ביד פלוני פקדון חיטים שעורים וכוסמין, אז יענער האט פון מיר א פקדון פון די דריי זאכן חיטים שעורים וכוסמין, און זיי האבן געענטפערט שבועה שאין אנו יודעים לך עדות אין חייבים אלא אחת, די זעלבע הלכה ווי די ערשטע מאל. וויבאלד זיי האבן נישט אויסגערעכנט עקסטער עקסטערע לשונות פון שבועה אויף יעדע זאך, אבער שבועה שאין אנו יודעים לך עדות שיש לך ביד פלוני חיטים ושעורים וכוסמין, חייבים על כל אחת ואחת ווייל ס'וואלט געהייסן א שבועה פרטית אויף יעדע איינס פון די זאכן. די מש די גמרא גייט אויסשמועסן פארוואס דארף שטיין ביידע, איז לכאורה א חיד נישט קיין חידוש. ווייטער, משביעין עליכם אם לא תביאו ותעידוני איך באשווער ענק זאלן קומען עדות זאגן אז יענער איז מיך שולדיג נזק, נזק. טייטש למשל זיין בהמה האט געשטויסן מיין בהמה אדער מיך געשטויסן, אין נזק ווערט נכלל אריין נזק צער ריפוי שבת און בושת, די אלעס גייט אריין אונטער גדר נזק, וחצי נזק, חצי נזק, חצי נזק איז ווען די ווען דיין בהמה שטויסט מיט א קרן, אויף קרן איז דא חצי נזק א שור תם, די ערשטע מאל, ערשטע צוויי דריי מאל איז חצי נזק. און תשלומי כפל איז מען שולדיג תשלומי כפל אזוי ווי א גנב איז חייב תשלומי כפל. ותשלומי ארבעה וחמישה ער האט גע'גנב'עט מיין שור או שה וואס מ'איז חייב ארבעה אדער חמישה. און ושאנס איש פלוני את בתי יענער האט מאנס געווען מיין טאכטער ופיתה את בתי ביי אונס און מפתה איז דא א עקסטערע קנס פון חמישים שקל וואס מ'געבט פאר די טאטע אויב איז זי נאך א קטנה. דאס איז אויך אויסער וואס ער דארף איר באצאלן נזק צער ריפוי שבת ובושת. ושהכני בני אדער ער זאגט, מיין זון האט מיר געשלאגן און ער האט מיך געמאכט נזק צער ריפוי שבת ובושת ער דארף דאס באצאלן. די גמרא גייט זאגן אז די חידוש פון דעם איז אז הגם ווען ווען א קינד שלאגט זיין טאטע און ער מאכט א חבורה ער מאכט א א וואונד וואס עס איז דא דם וואלט ער געווען חייב מיתה וואלט מען ווען געזאגט אז היות ווען א קינד שלאגט זיין טאטע איז עס גרעניצט זיך עס מיט נישט תביעת ממון נאר אסאך א הארבערע תביעה, איז ער פטור, זאגט מען אז ניין, למעשה אויב ס'איז נאר געווען א הכאה וואס איז נישט געווען קיין חבורה, איז נאר געלט, איז עס א תביעה פון ממון, שחבל בי חברי, מיין חבר האט מיך חובל געווען, געשלאגן. ושהדליק את גדישי ביום הכיפורים, יענער האט אונטערגעצינדן מיין גדיש ביום כיפור, איז הגם אויף אויף מאכן א פייער אום יום כיפור איז חייב כרת, אזוי ווי די הלכה איז ווען מ'איז חייב ווען מ'איז עובר אויף חילול שבת איז מען חייב סקילה אבער אויף יום כיפור איז ונכרתה איז כרת איז אבער ס'איז דא דא א תביעת ממון ביי די זייט פון כרת ס'ווערט נישט די געווענליך איז דא א הלכה אז אויב איינער איז חייב. א ממון תביעה פלאס א עונש, א עונש פון מיתה, איז קם ליה בדרבה מיניה, מיט דעם וואס מען הרג'ט אים איז ווערט ער פטור אלע תשלומים פון זייטיגע זאכן. אבער דאס איז נאר ביי מיתה בידי אדם, אזוי האלט די שיטה אין די משנה על כל פנים. אבער אויב עס איז כרת איז יא ווייטער דא א חיוב ממון, הרי אלו חייבין ווייל זיי האבן יענעם מפסיד געווען ממון. זאגט די גמרא איבעיא להו, די גמרא פרעגט אזא שאלה, משביע עדי קנס, וואס איז די הלכה מיט משביע עדי קנס? ס'דא א הלכה פון ממון, ווען ס'איז א געהעריגע חיוב ממון איינער איז איינעם שולדיג געלט, נאכדעם איז דא א דין קנס. קנס מיינט יעדע מאל ווען די געלט איז נישט א סכום וואס לויט וואס די יענער האט אים מפסיד געווען, נאר עס איז א סכום קצוב וואס שטייט אין די תורה כך וכך דארף מען באצאלן למשל חמישים שקל אונס ומפתה, דאס ווערט אנגערופן קנס. איז די שאלה ווען איינער איז איינעם מחייב קנס, צו מחייב אדער פטור. און די גמרא גייט אויסשמועסן, אליבא דרבי אלעזר ברבי שמעון לא תיבעי לך. לויט רבי אלעזר ברבי שמעון איז נישט קיין שאלה אז מ'איז חייב אפילו אויף די קנס. פארוואס? ווייל די הלכה איז אזוי, ס'איז דא א הלכה מודה בקנס, אויב איינער גייט קומט צו בית דין און זאגט און מודה אז ער האט געטון א זאך אויף וואס מ'דארף באצאלן קנס, איז ער פטור. וואס געשעט אויב נאכדעם וואס ער האט מודה געווען קומען עדים און זאגן עדות אז ער איז חייב א קנס? איז רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט יבואו עדים ויעידו זאלן קומען עדים און מעיד זיין ווערט ער ווערט ער צוריק חייב על פי די עדים סא ממילא איז מען וואלט וואלט לויט רבי אלעזר ברבי שמעון איז אפילו עדי קנס חייב ווייל ווייל היות עדי קנס קענען אייביג אים מחייב זיין ממון אפילו נאכדעם וואס ער האט מודה געווען. פשט אז די עדים האבן א געהעריגע כח יענעם מוציא ממון צו זיין האבן זיי מפסיד געווען פאר די תובע. כי תיבעי לך, די שאלה איז אליבא דרבנן דאמרי מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור. איז דאך די שאלה אזוי, די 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 נתבע קען דאך שנעל לויפן פאר בית דין און מודה זיין און דעמאלטס זאל די עדים זיין אירעלעווענט די עדים וועלן שוין גארנישט קענען מוציא ממון זיין, איז פשט אז די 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 עדים האבן נישט קיין קלארע כח אין זייער הענט צו מחייב זיין ממון, איז די שאלה אזוי, צו דאס אז דער נתבע האט א וועג ארויס, צו מאכט דאס אז עס זאל נישט הייסן אז זיי האבן מפסיד געווען ממון, אדער היות למעשה האבן זיי געוואוסט די עדות'שאפט און אונז ווייסן דאך נישט אז דער נתבע גייט גיין מודה זיין און זיך פטר'ן, זענען זיי חייב. פרעגט די גמרא ווייטער אזוי, ורבנן דהתם, די רבנן וואס האלטן אז מודה בקנס ואחר כך באו עדים איז פטור, כמאן סבירא להו, ווי וועם וועלן זיי האלטן אין די אנדערע מחלוקת וואס אונז האמיר געהאט פריער לענין משביע עד אחד? אונז האבן געהאט פריער א שאלה ווען משביע עד אחד, משביע עד אחד קען ער נישט עקטשולי גורם זיין אז דער נתבע זאל דארפן באצאלן געלט, ווייל אין דבר שבממון פחות משניים, מחייב צו זיין געלט דארף מען האבן צוויי עדים, אבער וואס וואס עד אחד האט יא א כח איז, יענעם מחייב צו זיין צו שווערן, איז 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 מענטשן האבן אבער מורא צו שווערן פאלש, וועט ער גיין שנעל און באצאלן אנשטאט שווערן, איז פשט אז זיי האבן א כח צו זיין א גורם לממון, מיט זייער עדות'שאפט קענען זיי נאכנישט מחייב זיין ממון, אבער זיי קענען מחייב זיין עפעס א חלות וואס לכבוד דעם זאל דער נתבע וועלן באצאלן ממון, איז די שאלה אזוי. די רבנן וואס האלטן אז מודה בקנס ואחר כך באו עדים פטור, אויב האט ער, ווי וועם וועלן זיי האלטן לענין משביע עד אחד, אילימא כרבי אלעזר ברבי שמעון דהכא הא קאמר, דבר הגורם לממון כממון דמי. איז איז וועלן זיי זיין חייב, פארוואס? ווייל אין הכי נמי דער נתבע האט א האט א מעגליכקייט צו גיין מודה זיין און פטור ווערן, אבער למעשה זענען זיי נאכאלץ א דבר הגורם לממון, ס'איז נאכאלץ דא א ערנסטע טשענס זיי זאלן גורם זיין ממון. און דארפן זיי זיין חייב, אלא כרבנן, אויב האלטן זיי כרבנן דהכא דאמרי דבר הגורם לממון לאו כממון דמי, מאי, וואס איז די הלכה אין אזא פאל, כיוון דאילו מודה מיפטר, לאו ממונא קא כפי ליה דמי השתא מיהא לא אודי ליה, שאלה איז אזוי, אויב זאגט מען דבר הגורם לממון איז כממון, איז זיכער אז זיי זענען גורם לממון, ווייל ס'איז דא א שטארקע ערנסטע טשענס אז דער נתבע וועט נישט גיין און מודה זיין, און איז מיט דעם וואס די עדים קומען, זענען זיי מחייב ממון, אבער אויב דבר הגורם לממון איז לאו כממון דמי איז די שאלה אזוי, היות זייער עדות'שאפט איז נישט גענוג שטארק ווייל דער נתבע האט א טשענס צו גיין מודה זיין און פטור ווערן, צו זענען זיי חייב אדער נישט. צו זאגט מען אז היות ער האט א פאטענשעל זיך צו פטר'ן זענען זיי נישט האבן זיי נישט די תוקף מחייב צו זיין ממון, אדער זאגט מען למעשה יעצט אז ער נאכנישט געגאנגען מודה זיין האבן זיי נאך אלץ די כח צו מחייב זיין ממון. זאגט די גמרא אזוי, די גמרא גייט ארויס לערנען פון א ברייתא, תא שמע, משביעני עליכם אם לא תביאו ותעידוני שיש לי ביד פלוני נזק וחצי נזק. איז דאך שווער והא נזק חצי נזק קנס הוא, חצי נזק איז דאך קנס, זעט מען קלאר אז עדי קנס הייסט יא געהעריג א א עדות וואס קענען גורם זיין ממון הגם ער קען ווען גיין מודה זיין, זאגט די גמרא ניין, ס'קען זיין אז די משנה זאגט חצי נזק כמאן דאמר פלגא נזקא ממונא, ס'דא מחלוקת דארטן אין בבא מציעא, בבא קמא, צו פלגא נזקא צו די א שור תם ווען ער שטויסט צו ס'איז. מען דארף באצאלן חצי נזק צו ס'איז א א קנס אדער ממון. איין שיטה איז אז אז ס'איז א קנס ווייל באמת איז די מענטש נישט חייב ווייל א מענטש דארף נישט טראכטן אז זיין שור גייט טון א ווילדע זאך און שטויסן, ס'איז נישט די דרך פון שוורים, נאר וואס דען? ס'איז א קנס צו ווארענען מענטשן צו זיין עקסטער קערפול. די אנדערע שיטה איז אז א מענטש דארף אייביג זיין נזהר, און נאר וואס דען, היות ס'איז די ערשטע מאל, שוינט מען אים אפ און מ'מאכט נאר האלב. ס'איז די מחלוקת חצי נזק ממונא אדער קנסא. הניחא למאן דאמר פלגי נזקא ממונא, ולמאן דאמר קנסא מאי איכא למימר, זעט מען דאך קלאר אז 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 לויט דעם מאן דאמר אז אז די ברייתא זאגט עס מיט א פשטות אז מ'איז חייב, און זעט מען אז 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 עדים בקנס איז אויכעט חייב שבועת העדות. זאגט די גמרא ניין, ס'קען זיין אז די דאס די משנה דא זאגט חצי נזק, רעדט מען פון חצי נזק צרורות, חצי נזק צרורות מיינט אויסער די שור וואס מ'איז חייב ווען ער שטויסט מיט זיין קרן ביי תם חצי נזק איז דא נאך א זאך אויב ער שטויסט צרורות, א בהמה וואקט מיט זיין רגל און וואקנדיג פליעט שטיינער און די שטיינער שעדיגט, און דאס איז דאך יא א נארמאלע זאך אז אז אייביג ווען א שור וואקט נישט קעירפול פליעט צרורות, איז דאך זיכער. די הלכתא גמרא לאזט דאך הלכה דממונא היא אז חצי נזק מיט צרורות איז ממון און נישט קנס. מילא די חצי נזק שטייט דא אין די משנה רעדט פון אזא מין חצי נזק, אבער קנס וואס ער ער וואס די נתבע האט די פאטענשעל די כח צו קענען גיין מודה זיין און זיך פטר'ן וועט טאקע נישט הייסן אז די עדים האבן די כח מפסיד צו זיין ממון. זאגט די גמרא תא שמע תשלומי כפל, ער האט גע'גנב'עט ער דארף באצאלן כפל, די כפל איז דאך זיכער איז דאך נישט עפעס וואס ער דארף באצאלן סתם אלס אלס יושר, ס'איז דאך א קנס. ווייל ער באצאלט דאפלט. זאגט די גמרא ניין, דארט רעדט מען משום קרנא, למעשה האט ער די כח מחייב צו זיין אויף די קרן, מילא איז גענוג אז ס'זאל הייסן א שבועת העדות צו ברענגען א קרבן. שטייט ווייטער תשלומי ארבעה וחמישה, ענטפערט די גמרא די זעלבע זאך משום קרנא, אין די ארבעה וחמישה איז דאך אויך דא די קרן, די קרן איז דאך זיכער א ממון און נישט קיין קנס. ווייטער, אנס איש פלוני ופתה את בתי, איז דא די חמישים שקלים קנס, זאגט די גמרא ניין, אין די אנס איש פלוני איז אויך דא א קרן, א ממון וואס איז געהעריגע ממון, משום בושת ופגם. אויסער די חמישים כסף באצאלט מען די בושת, דאס די פרוי האט געווארן פארשעמט, ופגם און דאס מ'האט איר פוגם געווען, ס'דא די גמרא אז מ'שאצט אפ וויפיל איז ווערט א שפחה אדער א פרוי וואס וואס איז געווארן נאנס אדער נישט געווארן נאנס. פרעגט די גמרא אויב דאס איז די ווארט אז אין יעדע איינס פון דעם איז דא אויך די קרן, מאי קא משמע לן כולהו ממונא הוא, פארוואס רעכנט די משנה אויס אלע מיני אלע מיני פעלער אויב אויב וויל מען די משנה זאגן אז די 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 וואס זיי האבן מפסיד געווען איז די ממון חלק. זאגט די גמרא, רישא חדא קא משמע לן, די רישא וויל אונז זאגן איין חידוש, וסיפא חדא קא משמע לן, נישט יעדע איינציגע פאל איז א חידוש, אבער אין די רישא איז דא א חידוש אין די סיפא איז דא א חידוש. רישא חדא קא משמע לן חצי נזק צרורות ממונא הוא ולא קנס, די רישא וויל אונז זאגן די חידוש אז חצי נזק צרורות איז א איז געהעריג ממון און מילא וועגן דעם איז געשטאנען איינע פון די זאכן איז געווען חצי נזק, חצי נזק איז דאך נישט דא קיין עקסטערע ממון אין קנס. עס רעכנט שוין אויך אויס אנדערע זאכן וואס איז א געהעריגע ממון און עס איז אויך דא א חלק הקנס אזוי ווי אונס מפתה און אזוי ווייטער. סיפא, די סיפא חדא קא משמע לן לערנט וויל אונז ארויס לערנען א אנדערע זאך. עס שטייט דארטן שחבל בי חברו שהדליק את גדישו ביום הכיפורים. לאפוקי מאי, וואס וויל מען דארטן, וואס איז דארטן די חידוש? לאפוקי מדרבי נחוניא בן הקנה, דאמר רבי נחוניא בן הקנה היה עושה יום הכיפורים בשבת לתשלומין, מה שבת חייב בנפשו חייב בתשלומין. וואס וואלט געווען ווען איינער זאגט יענער האט פארברענט מיין גדיש בשבת, וואלט ער נישט, וואלט עס נישט געווען קיין דין שבועת העדות ווייל ער האט אים נישט מפסיד געווען ממון, פארוואס ווייל ס'וואלט געווען קם ליה בדרבה מיניה, יענער מענטש וואלט דאך געווען חייב סקילה פאר חילול שבת, וואלט ער נישט געווען אויך חייב ממון פארן הפסד. איז אויף דעם וויל מען די משנה זאגן אז יום כיפורים איז אנדערש ווייל כרת זאגט מען נישט קיין קם ליה בדרבה מיניה און די הלכה וויל ער טאקע זאגן אז כרת איז נישט דא קיין הלכה פון קם ליה בדרבה מיניה לויט ר' נחוניא בן הקנה איז אויך כרת אזוי ווי שבת לענין תשלומין אז אויך ביי כרת איז דא א קם ליה בדרבה מיניה. זאגט די גמרא ווייטער תא שמע והשיבוני עליכם אם לא תביאוהו ותעידוני שהוציא איש פלוני שם רע על בתי מוציא שם רע מחייב חמישים כסף. שטייט דארטן ווייטער אם הודה מפי עצמו פטור זעט מען דאך קלאר. אז דא רעדט מען פון קנס, און די גמרא לייגט אפילו צו די זאך אז הודה מפי עצמו פטור, און דאס איז דאך געווען די גאנצע שמועס וואס מ'האט געהאט, צו צו מודה בקנס, צו צו מ'איז מפסיד ווייל ער האט די פאטענשאל צו גיין זיך מודה זיין. זאגט די גמרא הא מני רבי אלעזר ברבי שמעון היא דאמר יבואו עדים ויעידו. רבי אלעזר, דאס גייט ווי די ווי רבי אלעזר ברבי שמעון וואס האט געזאגט אז היות עדים זענען נאכנישט געקומען, ווילאנג עדים קומען נישט איז איז הגם ס'איז קנס וואס ער קען ווען קומען מעיד זיין למעשה יבואו עדים, עדים קענען קומען נאכדעם און אים מחייב זיין. זאגט די גמרא אימא סיפא הודה מעצמו פטור. אתאן לרבנן, דאס מוז דאך אויסקומען ווי די רבנן, ער זאגט אז אויב דער מענטש קומט אליין מודה זיין אויף קנס איז ער פטור. סאו קענסט נישט זאגן אז ס'איז רבי אלעזר ברבי שמעון, זאגט די גמרא כולה רבי אלעזר ברבי שמעון היא, די לערנען נישט אזוי, זאגט די גאנצע משנה גייט ווי רבי אלעזר ברבי שמעון, והכי קאמר לא משכחת לה, מ'קען נישט טרעפן א וועג אז הוליד מעצמו מקנס דפטור אלא היכא דליכא עדים כלל והוליד מעצמו, דאס שטייט הוליד מעצמו פטור איז נישט אנדערש ווי די ערשטע שטיקל נאר ער וויל זאגן אזוי, ווי זעט מען יא אזא זאך אז אז מודה בקנס זאל ווערן פטור, נאר אויב ער איז אליין מודה און ס'קומען נישט קיין עדים, אבער אויב ס'קומען נאכדעם עדים ווערט ער חייב. זאגט די הייליגע משנה, משביעין עליכם אם לא תביאו ותעידו שאני כהן שאני לוי שאני בן גרושה, א כהן האט האט זכותים ער קען עסן קדשים, לוי קען עסן מעשר, און ווייטער שאיני בן גרושה בן חלוצה, ווען ער וואלט געווען א בן גרושה בן חלוצה וואלט די כהן נישט געהאט די זכותים צו קענען עסן תרומות און מעשרות, אדער שאיש פלוני כהן, א צווייטער איז אים משביע, יענער איז א כהן שאיש פלוני לוי שאינו בן גרושה בן חלוצה, או שאנס איש פלוני את בתי ופתה את בתי, את בתו, איים סארי, מ'רעדט פון א אנדערע מענטש. שחבל בי בני שחבל בי חברי, ווען ס'איז געווען א חבלה וואס איז יא וואס איז יא א געהעריגע חבורה וואס אויף דעם איז מען חייב כ'מיין שריפה, על כל פנים די די חובל באביו ואמו איז חייב מיתה, אדער חובל בחבירו איז מען חייב מיין איך מלקות, או שהדליק גדיש בשבת איז מען חייב הרי אלו פטורים, די אלע זענען חייב זענען פטור פארוואס? ווייל. די גמרא וועט ערקלערן יעדע זאך פארוואס, אדער ווייל נישט די תובע אליין בעט נאר עס איז איש פלוני, אדער ווייל ווייל די תביעה איז נישט אויף ממון נאר עס איז אויף בעיקר אויף הלכות פון כהנים, אדער ווייל עס איז קים ליה בדרבה מיניה ווייל עס איז דא כרת אדער מלקות אדער יא. זאגט די גמרא, טעמא דאיש פלוני כהן דאיש פלוני לוי, הא מנה לפלוני ביד פלוני חייבים, טייטש נאר ווייל ווייל א צווייטע מענטש זאגט זאגט עדות אויף יענעם. אז יענער איז א כהן אדער א לוי, און ס'ווערט אנגערופן עדות יוחסין, ס'טייטש הגם ס'איז דא אויך א השלכה, א קאנסקעווענץ אז ער גייט נישט קענען עסן תרומה, אבער בעיקר איז עס א עדות יוחסין, איז מען פטור אויב ס'איז א צווייטע מענטש. הא אבער א צווייטע מענטש קומט זאגן אויף א געלט זאך, חייבים וואלט יא געווען חייב, הא קתני סיפא עד שישמע מפי התובע, אז נאר דער תובע אליין קען מחייב זיין די עדות מיט שבועת העדות. זאגט די גמרא אמר שמואל בבא בהרשאה, אויב איינער קומט מיט א הרשאה מיט א שטר אז יענער נעמט מיך איבער, איך האב פארקויפט יענעם די זכות צו תובע זיין מיין געלט, אין אזא פאל וואלט וואלט עס געהייסן אזוי ווי נשבע מפי התובע עצמו, דאס העלפט נאר ביי געלט אבער נישט ביי לענין כהונה ווייל עס איז עדות יוחסין. זאגט די גמרא והא אמרי בנהרדעא לא כתבינן אורחתא אמטלטלי, מען האט דאך געלערנט אין נהרדעא הלכה אז עס איז נישטא קיין אזא זאך הרשאה זאל העלפן אז א צווייטער מענטש זאל ווערן די תובע. און מיט אלע הלכות פון תובע זאל קענען מחייב זיין א שבועה און אזוי ווייטער, תובע זאל קענען, עס העלפט נאר אויף אויף קרקעות, וואס קרקעות איז א סטעיבל זאך ס'איז דא, אבער מטלטלין היות די מענטש קען עס שוין האבן פארקויפט פאר א צווייטן איז נישט דא אזא זאך ווי הרשאה. זאגט די גמרא הני מילי היכא דכפריה, דאס איז נאר ווען ווען די ווען די נתבע האט כופר געווען, אבל לא כפריה כתבינן. דאס די הלכה פון נהרדעא אז מען שרייבט נישט קיין קיין הרשאה איז נאר ווען ווען די נתבע האט כופר געווען, ווייל דעמאלטס וואלט עס אויסגעקוקט ווי א ליגנט אז אז א פרעמדע מענטש קומט דא אריין אין די פיקטשער, אבער אבל לא כפריה כתבינן. סאו סאו דא רעדט מען ווען ווען די נתבע האט די תובע האט געמאכט א הרשאה נאך פאר ער האט געוואוסט אז די נתבע לייקענט עס. זאגט די גמרא תנו רבנן מנין שאין הכתוב מדבר אלא בתביעת ממון אז שבועת העדות איז נאר ביי א ענין פון ממון און נישט אויף אנדערע שבועות'ן. רבי אליעזר אומר נאמר כאן או אין. ביי שבועת העדות שטייט פארשידענע מאל די ווארט או, או ראה, נפש כי תקריב לשם כל עולה והוא עד, או ראה, או ידע, או לא, או אין מיינט אפאר מאל שטייט די ווארט או. ונאמר להלן ביי שבועת הפקדון שטייט אויך או. או מצא אבידה או עסק און אזוי ווייטער, מה להלן בתביעת ממון פקדון איז דאך א ענין פון ממון, אף כאן, ביי יעדע שבועת העדות איז מען נאר חייב א קרבן ווען ס'איז א תביעת ממון. פרעגט די גמרא או אין דרוצח, ביי רוצח שטייט אויך אסאך מאל או, או השליך עליו או באיבה הכהו, יוכיחו שאין או אין מדברים אלא בתביעת ממון, ס'איז נישט קיין ראיה אז ס'שטייט או אז מ'רעדט פון ממון, ווייל ביי רוצח שטייט אויך או אסאך מאל. זאגט די גמרא, דנין או אין שיש עמן שבועה מה או אין שיש עמן שבועה ואל יוכיחו או אין דרוצח שאין עמן שבועה. שבועת העדות און שבועת הפקדון איז דאך ביידע א הלכה פון שבועה און ביי ביידע איז דא או לערנט מען ארויס איינס פון די אנדערע אז מען רעדט פון ממון. פרעגט די גמרא או אין דסוטה יוכיח. ביי סוטה שטייט אויך או עברה עליו רוח קנאה אזוי ווייטער שאין או אין ויש עמן שבועה ביי סוטה איז דאך דא א שבועה די די כהן איז משביע די פרוי מדברים שלא בתביעת ממון. זאגט די גמרא דנין או אין שיש עמן שבועה ואין עמן כהן ס'איז נישט דא קיין הלכות כהן ס'איז נישט עפעס וואס איז נוגע אין די בית המקדש ס'איז סתם א זאך אין בית דין. מה או אין שיש עמן שבועה ואין עמן כהן ואל יוכיחו או אין דרוצח שיש עמן שבועה און סוטה איז אין א אנדערע קעטעגארי ס'איז כהן. א אנדערע לימוד פון ווי מ'ווייסט אז ס'איז נאר גוט ממון רבי עקיבא אומר והיה כי יאשם לאחת מאלה ווען די לאחת מאלה לערנט מען ארויס. יש מאלה שחייב ויש מאלה שפטור, נאר ביי געוויסע פון די פון כפירה ווען עדים לייקענען איז דא איז דא א קרבן, ויש שפטור, הא כיצד תובעי ממון חייב, דבר אחר איז אים תובע אויף עדות צו וויסן אויף יחוס למשל אויף וועגן כהונה אדער אנדערע זאכן איז ער פטור. רבי יוסי הגלילי אומר, רבי יוסי הגלילי האט א אנדערע לימוד, הרי הוא אומר הביאו עד או ראיה ידו. בעדות המתקיימת בראיה בלא ידיעה, בידיעה בלא ראיה, הכתוב מדבר. דער פסוק רעדט פון א מין עדות וואס איז דא סיי ווען די עד האט אליין געזען די מעשה, סיי די עד האט נישט אליין געזען די מעשה, איז ער אבער נאך אלץ א כשר'ע עד. דאס איז נאר נוגע ביי ממון, ס'טייטש, ראיה בלא ידיעה כיצד מנה מניתי לך בפני פלוני ופלוני. א מענטש האט געזען א מעשה, ער זעט איינער געבט פאר איינעם איבער געלט, ער ווייסט נישט פונקטליך וואס גייט פאר, קען ער אבער קומען עדות זאגן איך האב געזען די טרענזעקשאן, די בית דין וועט שוין אויספיגערן וואס פונקטליך איז געווען. אדער. יבואו פלוני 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 ויעידו אז אז אזוי און אזוי איז געווען. זו היא ראיה בלא ידיעה, א ראיה וואס מען ווייסט נישט פונקטליך וואס די ראיה איז. א ידיעה בלא ראיה כיצד מנה הודיתי לפני פלוני פלוני יבואו פלוני פלוני. ווען ווען א מענטש הערט איינעם מודה זיין, זיי האבן נישט געזען די מעשה, באט ער הערט איינעם מודה זיין זאלסט וויסן יא איך בין מודה אז איך בין שולדיג יענעם געלט, דארפן די עדים, האבן די עדים א חיוב צו קומען. אבער ביי אלע אנדערע זאכן אין די תורה קען נישט זיין אז א מענטש זאל קענען עדות זאגן אן דעם וואס ער האט געזען די גאנצע מעשה, למשל מחייב צו זיין מלקות אדער עניטינג, דארף זיין א קלארע ראי', מילא פון דעם לערנט מען ארויס אז שבועת העדות איז נאר ביי ממון וואס איז דא ראי' בלא ידיעה או ידיעה בלא ראי'.